Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иртни малашлӑха палӑртать. Муниципалитетсем пӗлтӗрхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Республикӑри кадетсен йышӗ хутшӑнчӗ. Машинӑра ятарлӑ креслӑпа паян шкула килекен автомобильсене инспекторсем тӗрӗслерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрнар тӑрӑхне ҫитсе курчӗ, кунти лару-тӑрупа тата халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Укҫа шута юратать. Вӑрнар районӗн иртнӗ ҫулхи пӗрлештернӗ бюджечӗ 101 процентпа танлашнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтупа тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Район хысни тавра ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Сӑмахран, Колос агрофирма ҫӗр лаптӑкӗсене тара тытнӑшӑн 2 миллион тенкӗ ытла парӑма кӗрсе кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шанса панӑ ӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫламаннисенчен хӑтӑлмалла терӗ. Кунта коррупцилле ӗҫсем тӑвасси те инҫе мар. Районта ял хуҫалӑхне, предпринимательлӗхе аталанма ҫителӗклӗ майсем йӗркеленӗ. Вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынӑран тавар калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ҫынсен пурӑнмалли условисем лайӑхланни те куҫ кӗрет. Ҫакна ҫӗнӗ строительство объекчӗсем туни те ҫирӗплетет. Республика Пуҫлӑхӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Хакне вара сӑлтавсӑр ӳстермелле мар. Канашлура халӑха ӗҫ укҫипе тивӗҫтересси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Чылай ҫамрӑк суйласа илнӗ профессипе ӗҫлеме васкамасть. Ҫакна вӗсем шалу пӗчӗк пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. 25 000 укҫа тӳлемеҫҫӗ пулсассӑн эпир ӗҫлеме каймастпӑр теҫҫӗ мана калаҫҫӗ. Ҫамрӑксем. Тӗрӗс калаҫҫӗ? А, тӗрӗс калаҫҫӗ. Но вӑл 25 пине паянхи куна пама пулать вӗсен ӗҫленине кура. Хӑш-пӗр ҫамрӑксем пур, завода кайса проходнойне кӗресшӗн те, ним тумасӑр ӗҫ процесӗн проходнойӗнчен каялла тухасшӑн. И ҫавӑншӑн 25 илесшӗн. Эпир пурӑнатпӑр рынок экономикинче, ҫавна анчах тунишӗн 25 000 никам та тӳлемест. Ӗҫ дисциплинине пӑсассӑн, ӗҫ ҫӗре ҫын ним те тумасть-тӗк, ӑна ҫӗнӗ кӑларса яма пултараҫҫӗ. Районта пӗлтӗр 1400 яхӑн ҫынна ӗҫ укҫине конвертпа панӑ. Ку вара ӗҫлекене те, район бюджетне те йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерет. Ҫавна май район хыснине 13 миллион тенкӗ кӗмен. Ҫынсене ытларах ҫул-йӗр, культура учрежденийӗсене хута ярасси, сӗт хакӗ тата ытти ыйтусем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Вӑрнар район кӑтартӑвӗсем япӑх маррине палӑртрӗ. Малашне вара тата та пуҫаруллӑрах ӗҫлесе пымаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Ҫамрӑксемсӗр малашлӑх ҫук. Михаил Игнатьев районта ӗҫлекен ҫамрӑксемпе ҫавра сӗтел тавра пухӑнса калаҫрӗ. Вӑрнарти вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Маргарита Тихонова ҫамрӑк ӑрӑва аталанма условисем ҫителӗклӗ пулнине каларӗ. Пӑр керменӗ, ача сачӗсем тата ытти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем вӑй илеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва пулӑшни те хӑйӗн ҫимӗҫне парать. Яш-кӗрӗм тӗрлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртет. Ялта паян ҫамрӑксем хушшинче патшалӑх пулӑшнипе фермер ӗҫне пуҫарать. Еленӑпа Алексей Фадеевсем те вӗсен шутӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ пуҫаруллӑ ҫамрӑксене ырларӗ, яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Патшалӑхӗнчен вара май ҫитнӗ таран пулӑшасса каларӗ. Сӗнтӗрвӑррисем те паян иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Кунта ытларах туризм тытӑмне аталантарассине мала хураҫҫӗ. Малтанах Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш гимназине ҫитсе курчӗ. Кунта 500 ытла ача вӗренет. Вӑтам тата аслӑ класрисем 2012 ҫулта тунӑ хушма ҫуртра пӗлӳ пухаҫҫӗ. Кӗҫӗннисем вара 60 ҫул каялла ҫӗкленӗ ҫуртрах юлнӑ. Кунта шыв та, туалет та ҫук. Ҫурта тӗпрен юсамалла, ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма улӑштармалла, унсӑрӑн хупса лартма пултараҫҫӗ. Алла Салаевӑна юсав валли мӗншӗн халӗ те документсем тӑратманни тӗлӗнтерчӗ. 2015 ҫул пӗтӗмӗшле районшӑн ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Ӗҫсӗр ларакансен йышӗ чакнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче техникӑпа сӗт суса илмелли хатӗрсене ҫӗнетнӗрен производство калӑпӑшӗ ӳссе пырать. Ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене 52 миллион тенке яхӑн патшалӑх пулӑшӑвӗ панӑ. Ҫурт-йӗре ҫӗнетмелли программӑсемпе 91 ҫемье кӗтеслӗ пулнӑ. Асамат кӗперӗ ача садӗнче тата сакӑр нумай хваттерлӗ ҫуртра тӗплӗ юсав тунӑ. Кӑҫал тепӗр ултӑ ҫурта ҫӗнетмелле. 35 нумай ачаллӑ ҫемьене ҫӗр уйӑрса панӑ. Юлашки ҫулсенче тӑватӑ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Бюджет енӗпе илсен пирӗн кӑтартусем 15-мӗш ҫулта лайӑх пулчӗҫ, но 16-мӗш ҫулта пирӗн пур малалла каяслӑх тӗллевсем. Ӗҫлемен ҫӗрсем пирӗн пур районта. Ҫак ӗҫлемен ҫӗрсене, ҫӗрсене. оборота кӳртесшӗн. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынсем пур, ӗҫлес текен ҫынсем пур, инвесторсем. Кӑҫал Чӑваш Республикинче Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Сӗнтӗрпуҫ шкулӗн вӗрентекенӗсем Леонидпа Рима Степановсем куҫ ҫулланӑ ҫынсенчен ытла ҫамрӑксемшӗн паха пулнине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн ҫулпах, пирӗн хӗр те кайма шутларӗ пулӗ вӑл. Константин, ой, Иван Яковлевич Яковлевӑн институтне пӗтерчӗ, халӗ кӗҫӗн классене вӗрентет. Ҫавӑн пекех пирӗн Кирилл ҫак шкултах ӗҫлет, вӑл физкультурӑпа ОБЖ вӗрентет, унӑн аппӑшӗ те кӗҫӗн классене вӗрентет. Ҫавӑнпа эпир халӗ ҫак династипе мухтанатпӑр, пӗр шкулта тӑваттӑн, ну, эпӗ канура, вӗсем тӑваттӑн ачасене вӗрентес енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек ҫемьесенче ӗҫе юратасси, профессие хисеплесси вӑйлӑ аталаннӑ. Вӗсем предприяти е организаци никӗсӗ пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов. Мӗнпур муниципалитетра вара паян пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Ӗҫ коллективӗсемпе тата ялсенче пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ май информаци ушкӑнӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ҫырӑвне сӳтсе явнӑ. Пенси йӗркинчи ҫӗнӗлӗхсене тишкернӗ, хӗллехи вӑхӑтра пушарсен шучӗ ӳснине шута илсе хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫнӑ. Единая Россия партин хастарӗсем Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗпе Владимир Ивановпа тӗл пулчӗҫ. Ҫакӑн йышши курнӑҫусем малашне час-часах иртӗҫ. Ҫапла майпа парти членӗсем ку е вӑл тытӑм мӗнле аталаннине, хӑш ыйтусене тата татса памаллине тишкерӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗ валли бюджет кашни кун 60 миллион тенкӗ тӑкаклать. Шалу валли ҫеҫ 30 миллион ытла кирлӗ. Пӗлӳ шайӗ мӗнле пулни мӗнпур тытӑма витӗм кӳрет, ҫавӑнпа та ку патшалӑх политикинчи чи пӗлтерӗшлӗ ыйту. Республикӑри кашни виҫҫӗмӗш ҫын е вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлет, е пӗлӳ пухать. Владимир Иванов министр учительсене пӗлӳпе танах паян воспитани пани пӗлтерӗшлӗ терӗ. Улшӑнусем вара куҫ умӗнчех. Калӑпӑр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем йышлӑ пулни Ҫамрӑксен ӑс-тӑнне витӗм кӳчӗ, патриотизм туйӑмне ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал вара ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне шкулсенче технологи урокне халалласшӑн. Ку чи пӗлтерӗшлӗ предмет. Вӑл проект шухӑшлавне аталантарать, физика, математика та пур унта. Вӗрентекенсем министра хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те пама пултарчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра шкулсене вунӑ-вунпилӗк ҫул каялла пӗлӳ илнӗ, анчах хӑйсен профессийӗпе ӗҫлемен вӗрентекенсем таврӑнас шутлӑ пулни палӑрать. Анчах вӗсем ҫамрӑк специалист шутланманран нимле хушма укҫа та илеймеҫҫӗ, чи пӗчӗк шалӑва тивӗҫеҫҫӗ. Хуравне вӗрентекенсем хӑйсемех тупрӗҫ. Малтанхи вӑхӑтра вӗсене хушма ӗҫ пама пулать. Калӑпӑр, шкул музейне ертсе пыма. Олимпиада ҫӗнтерӳҫисен йышӗ ӳсни ачасен ҫеҫ мар, вӗсене пӗлӳ паракансен ҫитӗнӗвӗ те. Михаил Игнатьев кун пек хастар тата пултаруллӑ учительсене преми пама йышӑннине пурте хӑпартланса йышӑннӑ. Министр Единая Россия парти хастарӗсене хӑйсен кулленхи тивӗҫне туса пынисӗр пуҫне общество ӗҫне те хастар хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Олег Якимов. Раҫҫейри студентсен отрячӗсем ҫӗршыври ҫамрӑксене пӗрлештерекен чи пысӑк организацисенчен пӗри. Халӗ вӗсен хӑйсен уявӗ те пур. Раҫҫей Президенчӗ нумаях пулмасть ҫакна хушупах ҫирӗплетнӗ. Студентсен отрячӗсен кунӗнче ҫак юхӑм хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Республики студентсен ӗҫ отрячӗсен юхӑмне аталантарас енӗпе малти вырӑнсенче. Уйрӑмах вожатӑйсем нумай. Ахальтен мар Раҫҫейри студентсен отрячӗсен тӗп штабӗ Чӑваш регион уйрӑмӗн никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Студентсен педагогика отрячӗсем ҫӗршывӗпех анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсем хӗрсемпе каччӑсене пушӑ вӑхӑтра укҫа ӗҫлесе илме май панипе пӗрлех професси ӑсталӑхне ӳстерме, ачасемпе пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхма пулӑшаҫҫӗ. Педагогика отрячӗсем пирӗн республикӑра 20 ытла. Вӗсем Чӑваш Енри ҫеҫ мар, Краснодар крайӗнчи, Крымри лагерьсенче вожатӑйра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май, паллах, хӑйсен сывлӑхне те ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ертӳҫӗ халь кӑҫалпа шутласассӑн тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ. Малтан та вожатый пулса ӗҫленӗ, кайран вара эпӗ хам ертсе пыратӑп вӗсене. Эпир ҫулла Краснодарский крайра ӗҫлетпӗр лагерьсенче, ачасемпе ӗҫлетпӗр, вӗсемпе хатӗрленетпӗр, вӗсемпе вылятпӑр, вӗрентетпӗр, тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн тӗллев ҫамрӑксенче патриотизм туйӑмне ҫӗклентересси, общественнӑй ӗҫсене явӑҫтарасси. Чӑваш Енре строительство, проводниксен, ял хуҫалӑх, сервис отрячӗсем. ҫӳрекенсем пур. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Республикӑри студентсен строительство отрячӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри стройкӑсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйсен тӗллевӗсем пирки каласа пачӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлас тесен тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Ун чухне ҫеҫ пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулать. Малтанхи утӑмсем вара пур. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри студентсен отрячӗсенчи чи хастар яш-кӗрӗме Хисеп хучӗсемпе тата ятарлӑ стипендие тивӗҫни ҫинчен калакан свидетельствӑсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Текех вӗсем пиллӗкмӗш класс ачисем ҫеҫ мар, малашне вӗсем кадетсем. Паян Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче ӑс пухакансем присяга тытрӗҫ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ шкулта вӗренекенсен пысӑк уяв. Вӗсене паян кадетсен йышне илчӗҫ. Кадет кӗнекине республика Пуҫлӑхӗн аллинчен илни вара уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем 11-12 ҫулта ҫеҫ-ха пурнӑҫне мӗнле профессипе ҫыхӑнтарасси паллӑ мар. Анчах та статистикӑпа килӗшӳллӗн кадет класӗнче вӗренекенсем ҫар тумне улӑштармаҫҫӗ, ытларах чухне пурнӑҫне полиципе, ҫарпа е хӑрушсӑрлӑх службипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫулсерен кадетсен шучӗ ӳсни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Юлашки ҫулсенче ҫеҫ вӗсен хисепӗ пин ытла ачаран иртнӗ. Паян Чӑваш Енре 88 класс тата тӑватӑ кадет шкулӗ ӗҫлет. Малашне вӗсен шутне татах та ӳстерме палӑртнӑ. Арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те кадет форми тӑхӑнаҫҫӗ. Наталья Большевкова мӗн ачаранах кадет шкулӗнче вӗренме ӗмӗтленнӗ. Малалла ҫамрӑк Суворов ячӗллӗ училищӗна кайма тӗллев лартнӑ. Унӑн чи пысӑк ӗмӗчӗ – моряк пуласси, ҫӗршыва сыхласси. Кадет шкулӗнче ӑс пухакансем пушӑ вӑхӑтне те ахаль ирттермеҫҫӗ. Ирхине шкула тата ача садне пепкисене леҫме килекен ашшӗ-амӑшне паян инспекторсем кӗтсе илчӗҫ. Транспортра ятарлӑ кресло пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ Шупашкарта ҫул ҫинче пилӗк ача аманнӑ. Вӗсенчен икӗ тӗслӗхӗнче ачасем машина пассажирӗ пулнӑ. Ҫак арҫынна ҫул ҫӳрев инспекторӗсем ахальтен чарман. Унӑн ывӑлӗ 12 ҫултан кӗҫӗнрех. Апла пулсан ӑна малти ларкӑч ҫинче турттарма юрамасть. Саккунпа килӗшӳллӗн куншӑн штраф. Ҫавӑн пекех ача-пӑча кресли е ларкӑч ҫук пулсан укҫа тӳлеме тивет. Штрафӗсем чӑнах та пӗчӗккӗ мар, пысӑк виҫепен. Пирӗн ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекци тӗп тӗллевӗ йӑнӑшӗсене шыраса водительсене айӑпласси мар, мӗнле те пулин ӑнлантарса ҫитересси, ачасен сывлӑхне упраса хӑварасси. Ҫав штрафӗсене эсир мӗнле те пулин айӑпа кӗтӗр пулсан, сире инспекторсем ҫырса панӑ пулсассӑн, 20 кун хушшинче тӳлетӗр пулсан кӑҫалтан пин ҫурӑ 1500 тенкӗ тӳлеме май пулать. Икӗ сехетре ҫеҫ ҫул ҫӳрев инспекторӗсем вунӑ протокол ҫырчӗҫ. Йӗрке пӑсакансенчен кашниех ҫитес вӑхӑтра ача кресли е ларкӑч илме шантарать. Ӑна ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянмалла. Ку тӗслӗхре йӳнни вырӑнсӑр. Ачан йывӑрӑш ҫӳллӗш тӗлӗшӗпе те ятарлӑ нормӑсем пур. 150 сантиметртан пӗчӗкрех, 36 килограмран ҫӑмӑлрах пулсан ятарлӑ хатӗр кирлӗ. Ҫӗршыва хӳтӗлесси питӗ яваплӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа Шупашкарти ача садӗнчи пепкесем мӗн пӗчӗкренех ҫак тивӗҫе хатӗрленме пуҫланӑ. Икҫӗрмӗш ача садӗнчи паян ҫар отрячӗсен смотрӗ иртрӗ. Ҫак ачасемшӗн ҫарти хушусене пурнӑҫласси ҫӗнӗлӗх мар. Ҫурӑма тӳрӗ тытса, урисене ҫӳле ҫӗклесе ретӗн-ретӗн утма вӗренсе ҫитнӗ вӗсем. Чи йывӑрри хитре утма вӗренесси пулчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти икҫӗрмӗш садик вӑхӑтлӑха чӑн-чӑн ҫар чаҫӗ пулса тӑчӗ. Кунта десантниксем те, летчиксем те, чикӗри хӗсметре тӑракансем те. Кирлӗ ҫи-пуҫ хатӗрленӗ, девиз та пур вӗсен. Ҫамрӑк пограничник ушкӑн командирӗ Максим Сазонов пӗчӗкренех салтака кайма ӗмӗтленет. Ӳссен те чикӗри ҫара лекес тет. Командир янӑравлӑ сасӑпа хушусем пама та пӗлет. Ушкӑнра арҫын ачана пурте итлеҫҫӗ. Отряд пограничники к смотру строя и песни готов. Командир отряда Сазонов Максим. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Мария Шоклева, Олег Якимов. Шупашкарти Николаев паркӗнчи зоокӗтесрен чӗрчунсене вӑрлакан ҫынна тупнӑ. Аса илтеретӗп, нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫӗрле зоокӗтесри хыҫалти алӑка ҫӗмӗрсе кӗнӗ. Тӑватӑ чӑх йышши цесарка кайӑк, тӑватӑ хир чӑххи, икӗ бентамок ӑратлӑ чӑх тата хур аҫи ҫухалнӑ. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн халиччен те ҫакӑн йышши преступленисем тунӑ 33 ҫулти арҫын йӗрӗ ҫине ӳкнӗ. Ун кил-ҫуртӗнче шырав вӑхӑтӗнче хӑйхи цесаркӑсемпе чӑхсене тупнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри вилнӗ. Арҫын хӑй айӑпне тӳрех йышӑннӑ, вӑл хӑйне евӗр чӑх-чӗпсем пухать-мӗн. Уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, ытти чӑх-чӗп шӑпи хальлӗхе паллӑ мар. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.